Awe nos ta tin bishita di Minister di Surinam di Relacion Exterior, señor Ramdin. Nos a topa señor Ramdin na varios ocasion caba den otro reunionnan, entre otro na Nacionnan Uni, pero tambe na Organization of American States, pa nos a delibera riba diferente punto y di basta tempo caba nos ta papiando di un biahe pa Aruba. Nos a invita nan pa bin Aruba pa mira kico ta e posibilidadnan pa nos traha hunto cu Surinam. Awe nos a papia di diferente tema, entre otro, cu Surinam por exporta pa Aruba, importa fruta, berdura, pisca, tambe madera, palo, cu ta wordo traha ayanan y nan kier exporta y gobierno a mester na otro pa mira con nos ta facilita esey. Tambe nos ta purbando pa trece e sector priva, e private sector di Surinam hunto cu e private sector di Aruba pa mira si aki tin interes pa importa e productonan aki di Surinam. Nos kier cu Surinam awor cu nan ta traspasando un periodo di stabilidad y na caminda tambe cu e posibilidad nan pa nan na aña 2027, 2028 di gas y petroleo, cu ta keda un pais hopi interesante pa Aruba haci negoshi cune, y p'esey nos ta contento cu Minister Ramdin a bin. El a invita mi tambe den nomber di President Santokhi pa bay Surinam pa nos concretisa e palabracion aki, y nos tambe a invita President Santokhi pa bishita Aruba y nos ta bay purba concretisa e biahe aki e aña aki nan. Na fin di dia, loke nos ta buscando ta pa e progreso cu nos ta mira na Aruba por traduci su mes den e bienestar den cada hogar. E costo di bida halto na Aruba lamentablemente ta un rol hopi importante, dus kico cu nos por haci pa nos por producto na prijs na mas abou pero bon calidad, nos lo haci. Pues mi ta considera e bishita aki di Minister Ramdin un hopi exitoso. E palabracion cu el a haci cu colega Minister Geoffrey Wever di Economia, Minister Ursell Arends di Agricultura, Minister Dangui Oduber riba tanto e tema di salubridad como turismo. Nos a haci algun otro palabracion mas pa nos bay coopera cu otro riba diferente nivel entre Surinam cu Aruba y asina pa logra mas progreso, mas bienestar pa nos hendenan.